Koktisal horo DL8 CNA 2425 marini khungsa Swift Dzire malkhungo naitugwi manjakha 67 kg sidi kwran. Patimungo Uttar Pradesh ni khoroknwi borokno romkha Ambassa thanani police. Tangsalo borokno Dolai Hangkor Dorbar nogo tisakha borokno police. গাড়ির নাম কইছে, গাড়ির নামও কইছে না। Osa mwtai terni tongthok laimani jorao bo mwthak kwrwi drugs tei bijra sidi baniya khlainairokni samung humung. Koktisal horo huijak koktwmani bisingtwi DL8 CNA 2425 marini khungsa Swift Dzire malkhungo naitugwi manjakha 67 kg sidi kwran. Patimungo Uttar Pradesh ni khoroknwi borokno romkha Ambassa thanani police. Romjaknairok wngkha Mohammad Farid tei Bilal. Khoroknwino Uttar Pradesh ni Saharanpur jilani borok. Manjakmani o Swift Dzire malkhungni dal bidal huijak hotolo chikon chikon packet sidi kwran dawi Agartala ni simi phatar hasteo twlangnani bagwi ongkhormani borok. Phiyaba paithago Ambassa thanani police ni yago yogwi manliya borok. Nai naidi o mangpili, Swift Dzire malkhungni biyang biyang thaio sidi packet huijak borok. Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi manjakmani sidirokni hati dor lakh 2 ni swlaibo kwbang wngnai hinwi sakha police. আজকে সকালে আমাদের কাছে একটা secret information আসে যে একটা মারুতি Suzuki private car, ও গাড়ির ভিতরে কিছু গাঞ্জা আসছে। ওই খবরের ভিত্তিতে আমরা বেতবাগান নাকা পয়েন্টে আসি এবং গাড়িটাকে ডিটেন করি। ডিটেন করার পর গাড়িটা যখন আমরা সার্চ করি, সার্চ করে গাড়ির মধ্যে থেকে আমরা টোটাল 67টা প্যাকেট, প্রায় 67 কেজি গাঞ্জা আমরা উদ্ধার করতে সক্ষম হই। এবং গাড়ির মধ্যে দুজন লোক ছিল, একজন ড্রাইভার আর একজন কো ড্রাইভার। ড্রাইভারের নাম হলো মোহাম্মদ বিল্লাল, ওর বাড়ি উত্তরপ্রদেশ সাহারানপুর ডিস্ট্রিক্টের অন্তর্গত। পরবর্তী সময়ে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের সম্মুখে আমরা গাড়িটাকে ইয়া করি, সার্চ করে এবং মাল উদ্ধার করে এবং এটাকে আমরা ম্যাজিস্ট্রেটের সামনে আমরা এটা সিজ করি। কত টাকা মাল? টোটাল বাজার মূল্য প্রায় অ্যাপ্রক্স 7 লক্ষ টাকা হবে। এখন কি তাদেরকে আটক করা হয়েছে? হ্যাঁ, তাদেরকে এখন আমরা আটক, ডিটেন করেছি এবং তাদেরকে আমরা এখন কই যাইতে আসতো স্যার গাড়িটা, কইতে? গাড়িটা আগরতলা থেকে বহিরাজ্যে যাওয়ার জন্য যাচ্ছিল এদিকে। স্যার, তাদের নাম কি? আমবাসা হয়ে। তাদের নাম, একজনের নাম হলো মোহাম্মদ বিল্লাল। ওর বাড়ি হলো উত্তরপ্রদেশ সাহারানপুর ডিস্ট্রিক্টে। আরেকজন হলো মোহাম্মদ ফরিদ, ওর বাড়িও উত্তরপ্রদেশে। স্যার, গাঁজাগুলি কিসের মধ্যে দিয়ে, মানে কোথায় পাওয়া গেছে? গাঁজাগুলো brown colour cello tape, adhesive tape দিয়ে পেঁচানো ছিল। অন্যান্য, হ্যাঁ, গাড়ির বডির ভিতরে চেম্বার বানিয়ে এগুলোকে গোপনে তারা নিয়ে যাচ্ছিল। Borokni sakao NDPS Act kerongo FIR naharwi patimungno chaitugwi naitukmungo ongkhorkha police. Abo haikheno tangsalo borokno Dolai Hangkor Dorbar nogo tisakha borokno Ambassa thanani police. Ambassani simi Sekorni kokthum chini khorang. Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logio 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk.